kriterlerini anlatacağım. İlk olarak genel yaklaşımda Atlanta kriterleri ne zaman ilk olarak tanımlanmış ve revize edilmiş ondan bahsedeceğim. 1992 yılında Atlanta kriterleri ilk olarak tanımlanmış ancak geçen 20 yılda klinikler arası uyumsuzluk ve yeni bulguların standartize edilmesi gerektiğinden dolayı 2012 yılında Atlanta kriterleri revize edilmiştir. Revize edilen kriterler sonucu birkaç terim, pankreatik apse ve isodokist gibi bazı anlam karmaşasına neden olan terimler artık kullanılmamakta. Ve revize kriterleriyle pankreatitler, interstitial ödematöz pankreatit ve nekrotizan pankreatit tip olmak üzere iki alt gruba ayrılmıştır. Akut pankreatit, lokal ve sistemik komplikasyonların eşlik edebildiği, hayati öneme sahip akut inflamatuar bir klinik tablodur. En sık nedenler arasında safra taşı ve alkol gelmekte. Hastaların büyük çoğunluğunda mortalite riski yok ancak başlangıçta organ yetmezliği gelişen ve nekroz gelişen hastalarda sekonder enfeksiyon sonucu mortalite %30'lara kadar yükselmektedir. Akut pankreatit tanısı burada görülen 3 kriterden 2 ve üzerini sağladığında akut pankreatit tanısı konulabilmekte ama aslında akut pankreatit tanısı klinik bir tanıdır. Tipik epigastrik bölgeden başlayan hep tarif edilen sırta yayılan kuşak tarzı karın ağrısı ve serum lipaz aktivitesi ve amilaz değerinin 3 ve üzeri kat artması sonucu tanı konulur. Tomografiye ne zaman ihtiyaç duyuyoruz? Şüphe duyulduğunda, yani örneğin tipik ağrısı var ama kan değerleri beklediğimiz kadar yükselmediyse o zaman kontrastlı abdomen BT, portal faz kontrastlı abdomen BT'ye ihtiyaç duyuyoruz. Burada önemli bir nokta var. Hastalar ilk geldiğinde genelde biz ya da acilciler ya da cerrahlar kontrastlı BT istiyor. Özellikle bizim hastanemizde hastalara sürekli kontrastlı BT hemen geldiğinde çekiyoruz tanı koymak için. Ancak ilk günlerde, hatta ilk birkaç günde kontrastlı BT tip 2 nekroz varlığının gösterilme duyarlılığı düşük saptanmış. Lokal komplikasyonlar da ilk bir hafta sonunda ortaya çıkmaya başlayacağı için en uygun tarih, nekrozu göstermek için en uygun tarih 5 ila 7. günlerdir. Bu önemli bir bilgi. Yani ilk hasta geldi, kontrastlı BT'yi çektik, pankreatit tanısı koyduk ancak bu ödematöz tip pankreatit ya da nekrotizan tip pankreatit diyemiyoruz çünkü 5 ila 7. günlerde tetkikin tekrar edilmesi gerekmekte. Burada pankreatitlerin fazları ve derecelendirmesi şekil üzerinden anlatmak istedim. İki fazı var pankreatitlerin, erken ve geç faz. Erken faz ilk bir hafta, geç fazda bir haftayı geçince. Hafif, orta ve şiddetli tip pankreatitler mevcut. Hafif tip pankreatit organ yetmezliğinin görülmediği, genellikle ilk hafta sonunda hastaların evlerine taburcu edildiği pankreatitleridir ve mortalite riski çok düşüktür. Ancak orta ve şiddetli pankreatit tiplerine geçtiğimizde bu sefer bu iki pankreatit türü için geç faza geçiyor hastalar ve organ yetmezliği görüyor. Organ yetmezliğinin de 48 saatten az görüldüğü orta ve fazla görüldüğü tip şiddetli pankreatit tipidir. Bu hastalar, özellikle şiddetli pankreatit görülen hastalarda yoğun bakım desteği ihtiyacı ortaya çıkar ve bu hastalarda mortalitede gittikçe yüksek olmakta. Çünkü nekroz ve nekroz sonucu enfeksiyon riski de bu hastalarda yüksektir. Pankreatit tipleri demiştim, ödematöz ve nekrotizan olmak üzere revize kriterlerde ikiye ayrılmış ve revize kriterleriyle 4 tip koleksiyon tanımlanmıştır pankreatitlerde. Ödematöz tipe gelişen, sekonder gelişen koleksiyonlar ilk 4 haftada akut bir pankreatit koleksiyon ve 4 haftadan daha sonra pisodokistler gelişmekte. Nekrotizan tip pankreatitte ise ilk 4 hafta akut nekrotik koleksiyon ve 4 haftadan sonra eğer koleksiyon organize olur ve duvar yapısı kazanırsa wall of nekroz adını almakta. Şurada bir tablo var. Akut pankreatit, şiddetli pankreatitlerin organ yetmezliği gelişip gelişmediğini göstermek için 3 tane sistemi içeren bir skorlama, modifiye Marshall skorlaması var. Burada solunum, renal sistem ve kardiyovasküler sistem. Solunumda parsiyel oksijen basıncının inspire edilen oksijen basıncının oranı hesaplanmış. Renal sistemde kreatinin değerleri ve kardiyovasküler sistemde sistemik kan basıncı dikkate alınmış. Burada skor 2 ve üzeri sistemlerde, yani
oran parsiyel oksijen basıncı, fraksiyon oksijen basıncı 200 ile 300 arasındaysa, kreatinin değerleri 1.9 geçtiyse ve sistolik kan basıncı 90'ın altına indiyse bu hastalarda organ yetmezliği gelişecek ya da gelişiyor demektir. Şurada klinik olarak biraz şematize etmek istedim. Akut pankreatitlerin %90-95'i hafif organ yetmezliğinin gelişmediği ve mortalitenin düşük olduğu pankreatit tipidir. Ancak %10'a kadar nekrotizan tip pankreatit görülmekte ve bu nekrotizan pankreatitlerde de eğer enfekte nekroz gelişirse mortalite riski %25-30'lara kadar yükselmektedir. Interstitial pankreatit, şimdi iki başlık altında inceleyeceğim pankreatitleri dediğim gibi. Daha sık görülür, nekroz eşlik etmez. Bilgisayar tomografi ya da MR görüntülemesinde pankreas parenkiminde kontrastlanma normaldir, nekroz alanları izlenmez. Ancak interstitial ödeme, bu önemli bir bulgu, interstitial ödeme bağlı pankreas parenkiminde kontrastlanma azalacağı için bu nekrozla karıştırılmamalıdır. Genellikle bulgular peripankreatik bölgede inflamasyon ve sıvı değerleri ve pankreasta genişleme bulgulardır. Nekrotik içeriği olmayan akut peripankreatik sıvı koleksiyonu ve pseudokislerde sekonder olarak tabloya eklenebilir. Burada bir interstitial ödematöz pankreatitin görüntülerini koymak istedim. Bu hastanın üst kesitlerinden bir görüntü. Pankreas gövdesi, baş ve boynu normal görünmekte, hiçbir sıkıntı yok. Ancak şu görüntülere baktığımızda daha inferior kesitlerde fonksiyonel projes düzeyinde pankreas parenkiminde hipodens ödem alanını görmekteyiz. Çevre yağlıkta fikirlenme başlamış ve daha inferior kesitlere indiğimizde peripankreatik alanda yaygın inflamasyonu görüyoruz ve interstitial tip ödematöz pankreatit. Bu hani önemli bir görüntü çünkü fonksiyonel projes bazen çok dikkat edilmiyor. O yüzden yani oraya da dikkat etmek gerekir. Daha hemen pankreas gövdesi normal bir pankreatit yok dememeliyiz. Yine interstitial ödematöz pankreatit 28 yaşında alkole bağlı pankreatit gelişen bir hasta. Burada muhtemelen pankreas parenkiminde ödeme bağlı bir kontrastlanmada azalma var ancak bu normal daha sonra kontroller normal interstitial ödematöz pankreatit gelişimi görüldüğü gözlenmiş. Yani nekroz gelişmemiş bu hastada ama peripankreatik alanda yaygın sıvı değerleri var. Hasta pankreatitlerini salmış. Yine bir interstitial ödematöz pankreatit olgusu. Pankreas parenkim görülebildiği kadarıyla normal kontrastlanmakta ancak çevrede yağ dokuda yaygın sıvı değerleri ve inflamasyon mevcut. Ayrıca sol anterior paralel alanda akut peripankreatik sıvı koleksiyonu eklenmiş. Nekrotizan pankreatitler ise tüm pankreatitlerin yaklaşık %10'unu oluşturur. Nekroz hem pankreas ve hem de peripankreatik alanda izlenebilir ve bu birlikte görüldüğü tip yaklaşık nekrotizan pankreatitlerin %75'ini oluşturmakta. Daha az görülen tip peripankreatik alanı, sadece peripankreatik alanda nekrozun görüldüğü tip %20 olasılıkla. Ve en az görülen tip ise sadece pankreas parenkimine sınırlı nekroz %5 oranında görülmekte. Burada bir nekrotizan pankreatit örneği. En başta söylemiştim. Aslında burada görüntüleri farklı kaynaktan aldığım için 3. günde çekilen tomografi ama eğer nekroz gelişip gelişmediğini görmek için merak ediyorsak bunu 5 ila 7. günde çekmemiz gerekmekte. Burada örneğin 1. günde pankreas parenkimi normal izlenmekte. Ancak peripankreatik alanda sıvı değerleri, inflamasyon, pankreatit tanısını koydurmakta. Ancak 3. günde kontrol edilen hastanın hani, kliniğe kötü gitmesi üzerine tekrar çekilen kontrastlı BT'de pankreas parenkiminin ilk günde olduğu gibi kontrastlanmadığını görmekteyiz ve pankreas parenkiminde geniş nekroz gelişmiş. Yine bir nekrotizan pankreatit, bu cross bir örnek. Pankreas parenkiminde burada yıldızla işaretlenmiş hipodens alanlar var ve bunlar nekrozu göstermekte ve çevrede gelişen bir koleksiyon mevcut. Bu koleksiyona neden akut nekrotik koleksiyon diyeceğiz? Şöyle ki, eğer pankreas parenkiminde ya da peripankreatik dokuda nekroz gördüysek gelişecek koleksiyon akut nekrotik koleksiyonudur. Yani akut peripankreatik sıvı koleksiyonu değildir. Bu önemli bir bilgi. Yine bir nekrotizan pankreatit. Pankreas parenkimi normal kontrastlanmakta, yıldızda görüyoruz burada ve çevrede yaygın heterojen hipodens bir nekroz alanı var ve nekrotizan pankreatit bir örnek bu hasta. Burada da herhalde 8. haftaydı, yani 44 haftadan daha sonra çekilen bir kontrastlı BT tetkiki. Pankreas parenkiminde yaygın duvar yapısı kazanmış bir nekroz alanı görüyoruz.
Bu daha sonra anlatacağım, birazdan anlatacağım. Wall of nekroz, yani nekrotizan pankreatite gelişen bir aslında koleksiyon ama pankreas parenkiminde yaygın nekroz görmekteyiz. Pankreatik ve peripankreatik koleksiyonlara gelecek olursak, revize kriterleriyle akut pankreatit sonrası pankreatik ve peripankreatik koleksiyonların sık görüldüğü ifade edilmiş ve revize kriterleriyle ilk başta bahsettiğim gibi pisodokist ya da pankreatik apse gibi kavram karmaşasına neden olan terimler çıkarılmış. Yeni sınıflamaya göre koleksiyonlar peripankreatik sıvı koleksiyonu akut, pisodokist, nekrotik koleksiyon ve wall of nekrozdur. Şurada şematize etmeye çalıştım. İntersiyel pankreatitte gelişen koleksiyonlar nekrotik, akut peripankreatik koleksiyon eğer 4 haftadan önce geliştiyse ve 4 haftadan sonra geliştiyse bu pisodokist adını almakta. Nekrotizan pankreatitlere sekonder gelişen koleksiyonlar da nekrotik koleksiyon eğer ilk 4 haftada görüldüyse ve 4 haftadan sonra koleksiyon organize olup duvar yapısı kazanırsa wall of nekroz adını almakta. Burada hepsinin özelliğini şemada anlatmaya çalıştım. Akut peripankreatik koleksiyon, dediğim gibi ilk 4 haftada intersiyel pankreatitlere sekonder görülür, homojendir. Duvar yapısı içermez, bu önemli bir bilgi. Parsiyel duvar yapısı içerebilir ancak tam organize olmuş bir duvar yapısı içermez. Pankreas parenkiminde görülmez, peripankreatik alanda görülür. Pisodokist ise eğer akut peripankreatik koleksiyon rezorb olmaz, organize olur bir duvar yapısı kazanırsa ve 4 hafta geçtiğinde intersiyel pankreatitlere sekonder görülür pisodokistler. Homojendir yine ancak burada duvar yapısı kazanmıştır koleksiyon ve yine pankreas çevresindedir, pankreas parenkiminde izlenmez. Nekrotik koleksiyona bakacak olursak yine ilk 4 haftada görülür, nekrotizan pankreatitlere sekonder görülür. Heterojendir çünkü nekroz içerir ve duvar yapısı içermez. Bir de nekrotik koleksiyon pankreas parenkiminde ya da pankreas çevresinde görülebilir, önemli. Wall of nekrozda yine nekrotik koleksiyonun 4 hafta sonunda rezorbe olmayıp duvar yapısı kazanması sonucu gelişir. Nekrotizan pankreatitlere sekonder görülür. Heterojendir ve yine duvar yapısı içerir. Pankreas parenkiminde ya da peripankreatik alanda görülebilir. Akut peripankreatik sıvı koleksiyonu şimdi ayrı ayrı görüntülerinde ve biraz alt başlık altında inceleyeceğiz. Genelde spontan rezolüsyona uğrarlar. Drenaj önerilmemekte çünkü enfeksiyon riski mevcut bu hastalarda. En sık desirsak anterior ve posterior paralel space'lerde bir transvers mezokolonda oluşur. İntersiyel ödematoz pankreatit ile nekrotizan pankreatitin ayrımı ilk haftada zor olabilir demiştik. Aynı zamanda peripankreatik sıvı koleksiyonu ve akut nekrotik koleksiyon ayrımı da zor olabilir. Böyle olgularda nekrozun gösterilebilmesi için tetkikin ikinci hafta sonunda iğnelenmesi gerekebilir ve böyle koleksiyonlar indeterminate peripankreatik koleksiyonlar olarak nitelendirilir. Burada bir akut peripankreatik sıvı koleksiyonu sol anterior paralel alanda pankreatit sonrası gelişen akut peripankreatik sıvı koleksiyonu izlenmekte. Genelde spontan rezolüsyona uğrarlar demiştik ve burada 12. günde kontrol edilen tomografide izlenmemekte ve hasta koleksiyon rezorb olmuş. Pisodokiste bakacak olursak peripankreatik sıvı koleksiyon dediğim gibi 4 hafta sonunda rezorb olmazsa pisodokist gelişiyor. Nekroz içermezler ve öyle hani pisodokistler çok görülmez. Yani intersiyel ödematoz pankreatitlerin yaklaşık %10'unda pisodokist gelişir. Pisodokistler pankreatik duktal sistem ile ilişki olabilir ve bu en iyi MR kolonjopankreatografide gösterilebilir. Pisodokistler demiştik ki peripankreatik alanda izlenir. Pankreas parenkiminde izlenmez ancak şöyle bir ayrı bir nokta var. Pankreas parenkiminde nekroz gelişen hastalarda nekrozeklemi sonrası pankreatik duktustan kaçak olması sonucu pankreas parenkiminde yani nekroz yatağında yani pankreas parenkimi içerisinde pisodokist de gelişebilmekte. Bunu da örneğini birazdan göstereceğim. Sıvı koleksiyon içerisinde yağ ya da yumuşak doku dansesinde alanlar gördüğümüzde bu artık pisodokist tanısı değildir. Bu bize wall of nekrozu düşündürmektedir. Bunun içinde ender tetkik MR TK kıyaslı MR tetkiki homojen hiperintens bir alan gördüğümüzde bu pisodokist eğer heterojen hipointens alanlar içermekteyse tanı wall of nekrozdur. Birazdan yine görüntülerini göstereceğim. Ayrıç tanısında pisodokistin yine wall of nekroz, pseudoanevrizma ve kistik tümörler yer almakta. Bu 36 yaşında biliyer pankreatit geçiren hastanın 6 hafta sonra çekilen BT'sinde Leicester düzeyinde homojen duvar yapısı kazanmış
yumuşak doku komponenti izlenmeyen sıvı densitesinde koleksiyon psödokist tanısı. Bu hastalığı da yine 8 hafta önce pankreatit, interserebrolematoz pankreatit geçiren bir hasta. Gastrik obstrüksiyon bulguları gelişmiş hastalığı. Çekilen tomografide laser sak düzeyinde homojen, ince duvar yapısı gösteren bir koleksiyon. Daha sonra perkütanöz yolla boşaltılmış ve tanı psödokist. Az önce anlattığım bilginin slaytı burada bilobile görünümde pankreatik ve peripankreatik alanda bilobile bir psödokist lezyonu. Şurada da okla işaretli pankreas kuyruğunun daktı. Bu hasta nekrotizan pankreatit geçiren bir hasta. Pankreatektomi yani pankreas gövdesi pankreatektomiye uğramış. Burada pankreatik kuyruk duktusundan kaçak olması sonucu pankreas parenkimi içerisinde ve daha sonra peripankreatik alanda MR kolangiopankreatografide hiperintens bilobile psödokist lezyonu. Yine bir psödokist lezyonu, BT'de homojen hiperintens ancak birazdan örneklerini göstereceğim. Böyle koleksiyonlar MR görüntüsünde wall of necroz olarak, heterojen olarak karşınıza çıkabilmekte. Bu hasta ise bilobile yine ya da birden fazla peripankreatik alanda koleksiyonlar. T2 ağırlıklı MR görüntüsünde ise homojen hiperintens görülmekte ve psödokist tanısı almakta. Akut nekrotik koleksiyonlar nekrotizan pankreatit sonrası gelişir demiştik. İlk 4 haftada gelişir. Pankreas parenkiminde görülebilmesi de önemli. Nekrotik içerikleriyle akut peripankreatik sıvı koleksiyonuna ayrılırlar. Şu nokta önemli, kontrastlı BT2 kontraindike olan hastalarda kontrastsız BT ne işe yarar denmemeli. Kontrastsız BT ile de çevre sıvı koleksiyonu içerisinde ya da pankreas parenkimi içerisinde yağ densitesinde hipodens alanlar gördüğümüzde bu bize nekrotik koleksiyonu, nekrozu düşündürmeli. Burada pankreas parenkiminde yaygın nekroz görülen bir hastanın çevresinde peripankreatik alanda sıvı değerleri nekrotik koleksiyonuna bir örnek. Bu hasta 5. günde çekilen bir kontrol BT'de pankreas parenkimi normal izlenmekte ancak peripankreatik alanda yaygın nekrotik koleksiyonlar izlenmekte. Daha sonra 18. günde tekrar edilen BT'de artık bu koleksiyonların organize olmaya başladı. Hafif duvar yapısı göstermeye başladı. Yani bu hastada wall of necroz gelişecek 4. hafta bittiğinde demek oluyor bu görüntü. Az önce anlattığım şey kontrastsız BT. Burada pankreas parenkimi şöyle seçilebilmekte ancak peripankreatik alanda yaygın bir koleksiyonu var. Oklarla işaret edilen, gösterilen bölgelerde yağ densitesinde hipodens alanlar var ve bu hipodens alanlar bize nekrozu düşündürmekte. Yani bir nekrotik koleksiyonu var hastanın. Wall of necroz 4 hafta sonunda rezorbe olmayan akut nekrotik koleksiyonlar wall of necroz olarak isimlendirilmekte. Ve 4 haftadan uzun süren koleksiyonların çoğu wall of necrozdur. Nekrotik, pankreatik veya peripankreatik doku içerirler. En sık peripankreatik dokudan başlayıp pankreas parenkimine uzanırlar. MR az önce dediğim gibi nekroz varlığı göstermekte, BT'ye üstündür ve arada kaldığımız hastalarda MR tetkikine başvurabiliriz. Burada 48 yaşında bir kadın hastanın geçirdiği pankreatit atağının 6 tane üst üste görüntüsünü göstereceğim ikişer görüntü halinde slaytlarda. Bir hafta sonunda çekilen kontrast abdomen BT'de pankreas boyun kesiminde yıldızla görülüyor. Hipodens, nekroz alanı izleniyor. Daha sonra ikinci haftada çekilen B'deki görüntüde nekroz alanının genişlediği ve peripankreatik alanda sıvı koleksiyonu oluştuğu izlenmekte ve bu akut nekrotik koleksiyon çünkü nekrotizan pankreatite sekonder gelişen bir koleksiyon. Aynı hastanın daha sonra 3 hafta sonunda çekilen T2 ağırlıklı MR incelemesinde şurada pankreas, boyun ve korpus kesiminin nekrozu eşlik eden bir heterojen koleksiyonu mevcut. Yine 3 hafta o sonunda çekildiği için akut nekrotik koleksiyon olarak isimlendirilmekte ve daha sonra 5. hafta sonunda koleksiyonun daha organize hale aldığını kontrol BT'de görülen ve duvar yapısı kazandığını görüyoruz. Artık bu wall of necroz lezyonu çünkü 4 haftayı geçirdi hasta. Burada da tedavi esnasında, histogastrostomi esnasında alınan endoskopik bir görüntü. Burada nekroz ve çevresinde yaygın debris izlenmekte.
ve kistogastrositomi sonucunda bırakılan piktelik kateterin görülümü burada. Yine bir wall of nekroz. Az önce anlatmaya çalıştığım şey burada 2 ay önce nekrotizen pankreatit geçiren hastanın abdomen BT tetkikinde peripankreatik alanda transverse mezokolon yerleşimli homojen diyebiliriz bir koleksiyon alanı mevcut. Aslında bu pseudokist olarak da yanlışlıkla tanı konulabilir. Ancak hastanın kliniğe kötü gitmesi ve enfeksiyon sonucu semek gelişmesi sonucunda MR tetkikine başvuruyor. Burada T2 ağırlıklı MR incelemesinde koleksiyonun nekrotik yağ dokusu içerdiği ve aslında pseudokistin wall of nekroz olduğu karşımıza çıkmakta. Yine bir wall of nekroz, az önceki hastaya benziyor. Pankreatit geçiren hastanın BT'sinde peripankreatik alanda ve anterioparenal alanda koleksiyonları mevcut hastanın. Daha sonra kontrol BT'de anterioparenal alanda sağda koleksiyonun büyüdüğü ve ince duvar yapısı kazandığı izlenmekte. Daha sonra hastaya perkütan girişimsel yolda girişim uygulanmış ancak koleksiyon beklendiği kadar küçülmemiş. Çünkü içeriği nekrotik geldiği için koleksiyon daha fazla küçülmemiş ve hasta girişim sonucu septisemiyle progresi olmuş. Burada da bu güzel bir olgu. Pankreas parenkimin içerisinde, yani bu hastanın aslında bir operasyon öyküsü yok. Pankreas parenkimi içerisinde bir koleksiyon, ince duvar yapısı gösteren homojen bir koleksiyon izlenmekte. Bu aslında pseudokisti düşündürebilir hani bu görünümü nedeniyle, ancak pseudokistler pankreas parenkimi içerisinde nekrozektomi olmadığı sürece görülmez demiştik. Daha sonra bu hasta opere edilmiş ve içerisinden çıkan materyal nekrotik materyal, yani wall of nekroz tanısı bu hastanın. Nekroza enfeksiyon sekonder gelişebilir demiştik. Nekrotik dokunun sekonder enfeksiyonu gelişebilir. En sık da 2. 4. haftalarda görülür. 1. haftada enfeksiyon nadiren gelişir. En mortal komplikasyondur pankreatitlerde. Enfekte nekroz komplikasyondur. Mortal komplikasyondur diyelim. Tanıda bilgisayar tomografide gaz kabarcıklarının görülmesi bize yardımcı olur. Burada bir enfekte nekroz olgusu. Hasta ilk geldiğinde kontrastlı BT çekilmiş ve pankreatit tanısı alıyor. Ancak hani pankreas kontrastlanması normal, intersel pankreatit gibi düşünülüyor. Ancak peripankreatik alandaki kirlenme sonucu pankreatit tanısı alıyor. Daha sonra 3. günde çekilen kontrastlı BT'de pankreas parenkiminin kontrastlanmadığı izleniyor. Yani nekrotizan tip pankreatit ve çevrede peripankreatik alanda nekrotik koleksiyon. 17. günde çekilen BT'de ise bu koleksiyonun genişlediği, artık parsel duvar yapısı kazandığı ve içerisinde hava kabarcıklarının izlendiği görülüyor ve bu hava kabarcıkları bize nekroza sekonder enfeksiyon geliştiğini düşündürüyor. Bu bizim hastanemizde cumartesi günü çekilen bir hastanın görüntüsü. Hasta geldiği anda tomografiye alınıyor, yani geldiği gün alınıyor. Tipik peripankreatik, epigastrik ağrısı var. Amilaz lipaz değerleri 10 katın üzerinde artmış ve hasta pankreatit tanısı alıyor. Ve peripankreatik alanda yaygın sıvı değerleri, peripankreatik sıvı koleksiyonu mevcut hastada. Teşekkür ederim.